Dolrok nor saidaman Pradhan Mantri eba India ni Prime Minister wngna khe tamo tamo wngna nang tei Pradhan Mantri no sabo chong tai bini masik beton eba bo bwswk jora ni bagui chongjak so haike faide chwng tini obo hairok no sai manlaiyano. Actually obo je saimya rok ni bagui tai obo hairok exam rogo bo fai tongo obo hai question rok. Tai ang obo kono niji uansugui samaniya Google eba boyo je sajak tongmano se ang sai tongo. So haike faide chwng tini swrwnglayano tai sai manlayano. Haike chwng puila no sai malainai Pradhan Mantri wngna khe puila tamo tamo wngna nang so oborok hambai.